Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men walah. Allahumma enfa'na bima allamtana ve allimna ma yenfa'una ve zidna ilma. Gelî beşdarbiyet Akademiya Cîhan em el-menzume el-muhime fi muhimmi ilm siyara geş bîne beyta sêk û muellif xwedê parîz din bêjtin وجده شيبة عبد المطلب من نسل عدنان وأصله العرب وأمه بنت لوهب آمنة أجداده بين قريش كائنة. الدرسات شوي ما بحث كر بكود الدرسات بد إن شاء الله. چند نوبكت پیامبر صلى الله عليه وسلم منقورون كينا إن شاء الله. وأف نوبش پیامبر صلى الله عليه وسلم بس أو نبي نوبت علام بن. أبا نوبا نوبا رك پیامبر صلى الله عليه وسلم هبي. وأف نوبش هر اكلوا دلالت كتسر معناها كجان وسر را أو صفات الجانش پیامبر ده صلى الله عليه وسلم. پیامبر صلى الله عليه وسلم فرموده كده ما بحث كتن و پیامبر صلى الله عليه وسلم چند نوع كتاي وكي امام بخاري ومسلم الصحيحات خدا بمتينا و پیامبر صلى الله عليه وسلم بيجدن إن لي أسماء من چند نوع كتاي أنا محمد وأنا أحمد وأنا الماحي الذي يمحو الله بي الكفر وأنا الحاشر الذي يحشر الناس على قدمي وأنا العاقب والعاقب الذي ليس بعده نبي. اكل وأنا بقو پیغمبر صلى الله عليه وسلم بحث كتن من چند نوع هاي اكل محمد. محمد أو نبكو بابي وأفنا بقى البيغمبر صلى الله عليه وسلم. وأهل علم يا رب العالمين إلهامك يخز بدل بابي ودا. وبنا بقى البيغمبر دان صلى الله عليه وسلم. وهر أفنا واجد القرآن دا رب العالمين. ابنا بي غازي پیغمبر صلى الله عليه وسلم. ومعنى بنا بيش أنكو محمد صلى الله عليه وسلم. أو أكو صفات بلندت هاي. صفات واتبتكو سوپاسیوت تکرن. محمد يعني زور سوپاسیوت تکرن. اكل وأنا بدي پیغمبر صلى الله عليه وسلم بيجدن وأنا أحمد. بس أحمدم. كتابة عثمانية بري قرآنه. أبفنا بي يديا ديار كرن كو پیغمبر ده صلى الله عليه وسلم الديما زمانه نابو أحمد. أحمد آنکو أو کسی زور زور سپاسی خودت کتن. أو کسی پتر هر کسی که سپاسی رب العالمین کتن. و أو کسی پتر همیا مدح و ثناء رب العالمین کتن. معناه أحمد أبيا. وأنا الماحي. وفي صلى الله عليه وسلم بيجتن أسماحيما أو خورون كتبكا ماحيش مبستو بيتشيا. بيجتن الذي يمحو الله بي الكفر. أنكو رب العالمين أبي پیغمبر صلى الله عليه وسلم الكفر لادتن. كو رب العالمين أبي پیغمبر صلى الله عليه وسلم كفر دلادتن. بالفعل كو پیغمبر هاتي صلى الله عليه وسلم مكة يبر بالشركياتا يبر بالخرافاتا. پیغمبر صلى الله عليه وسلم الدست بك توحيد دست بكر نهلانا شركة دست بكر حتى هيدي هيدي خلق كيم فيرو توحيد كر شو مدينة دعوة برفرابي خلق كي بترجش حتى تناف مكة دوالي هات كزبر يبم اشتي فتح مكة. مكة فاقش كر الشركياتا. وبيغمبر صلى الله عليه وسلم بيجتن وأنا الحاشر الذي يحشر الناس على قدمي. پیغمبر صلى الله عليه وسلم بتأس حاشرم ما بس بتشا كل رجاء قيامته كم كس كوتشيد بمحشره پیغمبر صلى الله عليه وسلم. وهر وقت فات پیغمبر صلى الله عليه وسلم شفاعت نكتن بو خلقه لك رب العالمين بدون شفاعة العظمى محاسبة خلقك دست بناكتن بارك الله فيكم. پیغمبر صلى الله عليه وسلم هر وقت في نوبة كذيك بمبحث كتن بيجتن وأنا العاقب. أس عاقب. عاقب يعني رب العالمين. أب پیغمبر صلى الله عليه وسلم دمائه هنارتي چه پیغمبری دیگه پشتی و ناهن. والعاقب الذي ليس بعده نبي. عاقب هر وكي حديث ده. Ku eve axftina Zuhurî ye. Neke Pêxember ya sallallahu aleyhi ve sellem bêjtin aqib ew e ku piştî we çi pêxemberî dike nîne aleyhimus salatu vesselam. Û di hedîseka dî de Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem behsketin bêjtin أنا محمد وأنا أحمد وأنا نبي الرحمة وأنا نبي التوبة عفوا وأنا نبي الرحمة ونبي التوبة وأنا المقفى وأنا الحاشر ونبي الملاحم. پیامبر صلی الله علیه وسلم بجتن اس محمد مس احمد کمف هر دو نفر بحث الفرموده دیده بجته وأنا نبي الرحمة. نبي الرحمة کو پیامبر یهاتی هنارتن وک رحمت بو همه مخلوقاتك. وكي رب العالمين القرآن بجتن وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. و پیامبر صلى الله عليه وسلم بو همه مخلوقات رحمت بي. چه بسلمان بن چه کافر بن حتى غير إنسانش. بيجدن صلى الله عليه وسلم ونبي التوبة. از پیغمبر توبه ما. اف پیغمبر صلى الله عليه وسلم دعوة خلق كت كت توبه بكن بالزفر نبي رب العالمين. چل شركة بيتن وتوحيد چل معصية بيتن وطاعة رب العالمين چل بدعة وتشتل خرافات بيتن بسنة پیغمبر صلى الله عليه وسلم. و اف توبش هر یا بردوامه و هر یا بردوامش بیتن حتی روش روش آباید هلیتن. آن او کسی کفت غرغره دا کفت سکرات دا توبه بو وی خلاص بی. اما بگشتی حتی روش روش آباید هلیتن توبه ده هر یا بردوام بیتن. و بیجدن و انا المقفى. اس مقفى مقفى يعني چه؟ يعني دیف ربازا پیغمبر چه علیه الصلاة والسلام. رشکه و ربازا پیغمبر علیه الصلاة والسلام. هر ایک رباز بیا. هم یا رباز و توحید بی. هم سر اسلام بین. فكر رب العالمين قرآن داد بيجدن أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتده. اف پیغمبر عليه الصلاة والسلام سر هدایت بین. توش رباز و بگره دی فیدت و هرا. هم پیغمبر علیه الصلاة والسلام وكما قلت دين و ایک بی بس شریعت و مختلف بی. پیغمبر صلى الله عليه وسلم بجتن ونبي الملاحم. از پیغمبر ملحمة ماكو ملاحم جمع مفرده ملحمة. انكو حرب. هذا چند نبكت پیغمبر بن عليه الصلاة والسلام كرتيت فرمودت پیغمبر دهات عليه الصلاة والسلام. بس دير آگادار بين يعني زيدا قوية إلى مروفة پیغمبر دانك صلى الله عليه وسلم. هي عندك نوال پیغمبر دادن عليه الصلاة والسلام كو بس لا رب العالمين إنه ولا يقيتش مخلوقاتنا يبنى پیغمبر صلى الله عليه وسلم الأول والآخر أنا الظاهر. هر جورا نوك بتكون پیغمبر صلى الله عليه وسلم المرتبة وبلنكة بو مرتبة رب العالمين أفنى جايز بارك الله فيكم. پیغمبر صلى الله عليه وسلم بفتشي رازينية. حتى اكل الصحابيات بتا پیغمبر صلى الله عليه وسلم ما شاء الله وشئت. بتا پیغمبر صلى الله عليه وسلم اگر خده تبفتن پیغمبر صلى الله عليه وسلم يعني بيتك چيتن. بتا بس صحابي اجعلتني لله عدلا. تذكر ما رضا پیغمبر رب العالمين. پیغمبر صلى الله عليه وسلم بجتاب الصحابي قل ما شاء الله وحده. بتاب الصحابي بيجي بس اگر رب العالمين بيت. روايتك ديدات بيجي ما شاء الله ثم شئت. اگر خده بفت پاشیتا. ويف اخفنش یا خلتا كنت نفما دا زوره. مروف کو بیش دخل که اگر خوده تبوت تایبته اوی تشک دست دابیتن. نابید تو بیجی اگر خوده تبوت. اگر تگوت خوده او تبوتن اوه این رضا رب العالمین. بلکه ادوید بیجی اگر خوده بوت پاشیتا. نک خوده و تا. بارك الله فيكم. وی اوه ربازا اهل کتابه ربازا فلایا. اگر مروف پیامبر خو علیه الصلاة والسلام. El merteba pêxemberatiyê bilind ket bo merhela Rebbil Alemîn e. Ku Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem em zor zor yê agadar kiriye bil bi tiştey. Beytet ev rûke da ku musannif xwe diparêzin dibêjin we ceddu Şeybetu Ebdulmuttalîb. Bapîrê Pêxember aleyhi salatu weselam ku me dersa çûyê xwend ku babê Pêxember e aleyhi salatu weselam navê we Abdullah bî û li Medînê wefat kiribî carê dîke wala alem me gotê dewrûberê Mekkeyê ku ew ya rast niye ya rast ew e ku li Medînê wefat kirê anî şindek ehlê ilm dibêjinê mabeyna Mekkeyê û Medînê. Bapîrê Pêxember sallallahu aleyhi weselam navê we esel de ku ku bavê we nav lê nabîtin Şeybe bî. Bes emma Abdulmuttalîb Muttalîb nasnavê wî bî. Dîmayê meşhûr bî ev Abdulmuttalîb. Şeybe el nik xalê xwe bî el Medînê. Momê Şeybe ji bi serdan çite Medînê li wêrê Şeybey gel xwe tînîtin. Ku dîn tev Mekkehê li rêkê henî zûr germ ser da têtin, mandîbîn ser da têtin, ser û çavê we wecihê we têde gorîn, şiklê we bedil bîtin. Û digehine Mekkehê xelkek wetif tê digehîtin ku ev e ebdeke li ebdêt el ebdêt Muttalîb e. Ku Muttalîb mamê Şeybey bî. Boye gotê Ebdulmuttalîb. Ev nasnave li ser meşhûr bî heta welê hatey her navê Şeybe li ser nema. Her xelkekê digotê Ebdulmuttalîb. Heta Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bêjtin Ene nebiyyu la ekzibu ene ibnu Ebdulmuttalîbu. Pêxember xwe sallallahu aleyhi ve sellem bêjte ez kurê Ebdulmuttalîb im e. Ku mebest pê neviye. Êre me diyar bît ku navê ew bi diristî Şeybe ye. Ez Ebdulmuttalîb nasnaveke li serê bî ne ku navê wê diristî Ebdulmuttalîbî. Min neslê Ednan e we esluhu l-Arab. Ku Ebdulmuttalîbî ji neviyê Ednan e bî bo pîre gewrê Peyamber aleyhî salatu weselam we esluhu l-Arab. Û esl û bincê Peyamber aleyhî salatu weselam neseba we el Araba ye. Ku neseba Pêxember ji aleyhî selat we selam bi giştiyê dibîte du beş. Beşekê ku ehlê ilmi ser muttefiq in, beşekê ji ku li ser muttefiq nîne. Hel Pêxember aleyhî selat we selam heta Ednan e rê muttefiq in ser. Û Ednanîş li Yanî neviyê te Îsmaîl ya neviyê Îbrahîm aleyhîsselam. Yanî li bo pîre gewrê Ednaniş Îsmaîl e. Îsmaîliş ku il zuriyeta Îbrahîm aleyhîsselam ye. Bes emma hel Îbrahîm aleyhîsselam bo Adem e wêrê xîlafa ser. Cima pêxweş hel Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem heta Ednan ron keyne be barakallahu fîkum. Neseba we هو محمد عليه الصلاة والسلام هو ابن عبد الله ابن عبد المطلب ابن هاشم ابن عبد مناف ابن قصي ابن كلاب ابن مرة ابن كعب ابن لؤي ابن غالب ابن فهر ابن مالك ابن نضر ابن كنانة ابن خزيمة ابن مدرك مدركة ابن إلياس ابن مضر ابن نزار ابن معد ابن عدنان. حتى إيراكو أهل علم السر متفقة. كما بحث كري عدنانش النبي إسماعيل عليه السلام إسماعيل كو كوري إبراهيم عليه السلام يا. أما بشتي قال خلافة سر بارك الله فيكم. كو شيبة بابير پیغمبرش عليه الصلاة والسلام يعني اكل وانا باكو ديوتيه دوتي شيبة الحمد هانكو شيبة الجود. بر كرامي مردنياوة اف نوبت قلت بارك الله فيكم. وهر السلسلة نسبة پیغمبر عليه الصلاة والسلام يعني عندك نوادا يعني جرای دو نوبت سر عن أهل علم متفقين که ناوه چه هر ایک شخص متفقن کو أو نسبوية بس اما ناوه البر عند جرو الناس ناوه. Hindek nasnavê bi kar tînin, hindek navê we bûye hindeka du navê dikeftiye serê an bigire hindeka zêdetir. Êkil wekû Haşim bapîrê Pêxember aleyh selatû weselam yê çarê ehlê ilmê heyt bî navê we çi bî? Amrul Ula navê we Amr bî û Ebdî Menef navê wê diristî El Muxîra ye. Her wextef Fihr ku reya diristî ye wekû navê we El Muxîra ye. Muxîra ji navekê meşhûr bî di nav Ereba de taybetî Qureyşî ye. Wa ummuhu bintun li Wehbin Amine ecdaduhu beyne Qureyşin kaine. Dêka Pêxember aleyhi salatu vesselam kî ye? Wa ummuhu bintun li Wehbin. Îja Wehb e Amine. Ku Amine neseba wê Aminetu bintu Wehbin bintu Abdi Menaf bintu Zuhrete bintu Kilab bintu Murra. Êre digete neseba Pêxember aleyhi salatu vesselam. Ecdaduhu beyne Qureyşin kaine. Di vê beytê de mebesta musennife Xwedê parîz newe ku her du la reçeka Pêxember aleyhi salatu vesselam il Ereban e. Yanî li Qureyşiya hem bab û mam û reçeleka ku ser kevîtin her wate fel Xalid Pêxember aleyhi salatu vesselam. Ku el kîlabe neseba we digihîte êk. Ku ev ji baştirîn neseb di nav Qureyşiya de. Ev nesebe yanî Rebbil Alemîn e lê girtiye li nav Qureyşa hemiya de û nav waş de binemala Benî Haşim li hemiya baştir bîn û nav Benî Haşim ya Muhammed aleyhi salatu vesselam el hemiya baştir û yê lê girtiye neke Rebbil Alemîn e. Eger sehkene Qur'anê sehke ev nesebe huya pîroz, huya bi qedir, huya baş Ku hemiya ev tişta zanî ku eve nesebeka baş e. El müşrikê di Mekkeyê baş ev tişta dizanî. Sehkê Qur'anê de li gazî Peyamber ket aleyhi salatu vesselam bes navê Muhammedî hatey. El nav müşrika de xwe helkêşan bi nesebê, xwe bilindkirin bi neseba xwe geleka zûr bî. Yek û wehî bi Pêxember hat aleyhi salatu vesselam di Qur'anê de bes navê Muhammed tê. Ne da bêjinê ma eve binemala ku mezin û yê hû ye û yê hû ye. Û Pêxember aleyhi salatu vesselam hinde axifne digotinê, hinde çikan deve. Ew ne digote ez falan im, ez kurê falan im, ez binemalê me. Ne. Çimkî Pêxember aleyhi salatu vesselam ku hatey bo xelkekê rûn dikireve ku her êk û emelê xwe ye. Nek tu bi neseba xwe xwe ser xelkekê dî bilindtir key û emelê te jî fasid bîtin. Pêxember aleyhi salatu vesselam dibêjin men ebtae bihi ameluh lem yusri bihi nesebuh. Her kesê Emelê û poş bêxîtin nesebe û bere pêş nabetin. Bûye tu emelê xwe. Tu ew emelê tu dikey çê baş çê xirab. Ev ew emel ve diçe di qebre de. Bûye mirovê aqil, mirovê têgeştî lê emelekê wete bi xwe hilbijêrîtin ku di qebre de dilê wê pê xweş bîtin. Nek emelekê wete di hilbijêrîtin jiyana dinyaya wextî de ku di qebre de ezabê ser bixwtin. Ku di qebre de dilê wê bi emeleyê nexweş bîtin. Çunke ev emele wek biraderek dihête nikte. Eger yê baş bîtin ev bi şeklê biraderekê baş wecihekê vekirî di digel te de bît qebre de. Di dilê te yê pê xweş bît. Ema eger emelê te yê xerab bîtin, zimanê te yê pîs bîtin, teamula te wa kirêt bît gel xelkekê, îbadetê te ser sineta Pêxemberê aleyhi salatu weselam nebîtin, an îbadetê te yê pir bîtin şirkiyata û xirafiyata, di gel te di qebre de di biraderekê xirab bîtin. Wecihekê neşirîn de bîtin. Dê zûr te pê nexweş bîtin ku ev biraderê te yê digel te de û çi rêkê dîke ji nîne dê he digel te ji de bîtin. Me xira eger dinyayê de henî kesek nikime bîtin, kesekê navçewgirtî bîtin, kesekê teamil nexweş bîtin. Kesekê baş nebîtin gel me de rûn te xwarê, dê me pê nexweş bîtin, dê hez kin li wêrê rabîn. Eger şerma dinyayê ji neşên rabîn, bes di dilê me pir bît û dê nexweş bîtin. Zane ev e dê gel te de et qebrê de bîtin. Uca hewla xwe bide, çikî mirin elhemdulillah ji te ser me de nehatiye. Di her êkel me Allahê xwe bi zivrî de bû lay Rabbil Alemîn e. Perestina we bi tenê biketin li ser suneta Peyamber bît aleyhi salatu vesselam û xwe li tawana dîr ket barakallahu fîkum û dest bi tewbê ve bigirîn. Ve sallallahu ve sellem ala nebîna Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.